Ñembo'e Expedito Marangatúpe, Oración a San Expedito. Ohai guaraníme David Galeano Olivera. Expedito Marangatu, nde niko ha'e San Expedito que eres, mba'erekokatu ha tekotevẽtereíva rerekua, el patrono de las causas justas y urgentes. Eñembo'e cherehe Hesukiritópe, intercede por mí ante nuestro Señor Jesucristo, ou hag̃ua chepytyvõ, para que venga en mi ayuda, ko aravo hasyete ha ijetu'úvape, en esta hora de dificultad y desesperanza. Expedito marangatu, nde niko ha'e ñorãirõhára marangatu. San Expedito, tú eres el santo guerrero. Nde niko umi ohasa asýva marangatu. Tú eres el santo de los afligidos. Nde niko ha'e mba'e tekotevẽtereíva rerekua. Tú eres el patrono de las causas urgentes. Eñangarekóke cherehe ha chepytyvõ. Protégeme y ayúdame. Eme'ẽ chéve pu'aka, py'aguasu ha tekoguapy, otorgándome fuerza, coraje y serenidad. Ha ehendumi che rembijerure, y atiende mi pedido.